Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tuaj pais ua si os, nrog rau tsev neeg thiab na yom, nrog rau kuv ob tug txiv laus thiab tus niam laus thiab kuv niam, nrog rau ob peb tug xeeb ntxwv thiab na yom. Peb tuaj mus rau puag pem casino, tuaj mus rau puag pem Malaysia lawv hais na yom. Ces ntu kev no ces kuj yuav nce mus rau pem Malaysia casino na yom. Peb tuaj mus ua si os, nyob los nyob thiab, muaj nyiaj los nyob hauv tsev ces yeej nyob hauv tsev xwb ces coj cov laus thiab coj cov niam laus txiv laus lawv tuaj mus ua si nyob rau puag pem casino no. Ces sij hawm no kuj yog sij hawm thaum peb nyob hauv tsheb no na, ib co tsis txaus tsheb tsis txaus caij ces ib co zaum nraum dab os, ho peb ho zaum hauv lub nrab no thiab os. Ti ti kawg los tuaj tau mus, tuaj mus ua si tau los lom zem kawg li na. Sij hawm no ces yog sij hawm peb tab tom tuaj txog ntawm casino no. Tsis muaj nyiaj tuaj mus twv txiaj tab sis tuaj pais ua si xwb na, tuaj pais ua si coj cov laus thiab coj txiv laus thiab niam laus thiab cov laus tuaj mus ua si xwb na yom. No peb nce saum tus ntaiv no. Sij hawm no ces peb kuj nce tuaj txog saum no na, siab siab lawv ua saum lub pov roob xwb os, lub tsev no na yom. Kuj siab siab thiab, peb los txog no peb coob me nyuam yaus thiab mas coob coob lom zem kawg li thiab os. Tuaj tau ib co npaj npaj nauj thiab xwb na. No ces yog qhov chaw lawv nres tsheb rau cov qhua tuaj thiab na yom. Muaj cov nquab no thiab os, cov nquab ces zoo nkauj kawg thiab os, lawv tu coj los saib xwb los cas na yom. Nyob qhov chaw no zoo nkauj kawg li os, yam zaws mas zoo nkauj tshaj li os. Kom tus nyuam ab tub no mus lawv no mus lawv tau ya tas zoo. Sij hawm no ces peb kuj los noj su na. Puag ta peb mus ua si pem los ces peb los noj su, tus niam laus thiab txiv laus nkawd yog ob tug tom no na yom. Tus thauj thauj qaib no tus ntxuav tes sab tod, nkawd tua qaib rau peb noj ua si no, tua qaib tuaj ntim su tib si thiab. Niam laus no mas xyov li, niam laus tiag tiag li thiab os. Peb tuaj noj qaib txias puag pem roob no na, nrog rau ob tug txiv laus thiab ob tug niam laus thiab ob peb tug las thiab kuv me na yom, nrog rau niam laus thiab. Peb caij tsheb loj tuaj tsis tshua txaus caij ces ib co caij ua dab thiab os. Hnub no tshav ntuj kub kub kawg tib si zoo zoo nkauj kawg na. Noj qaib txias mas ntuj qab tshaj li os thiab yuav tau cov xes xuas na yom, nyob rau tim tsiaj xes xuas Nyas Cim na, yuav tim dab tsi Noom Thab Nyas, tsiaj Noom Thab Nyas Naj Nyas na yom. No mas ntxim qab tshaj. Noj tej tug qaib txias no pem tej hav zoov no mas txias zias thiab qab tshaj li os. Noj pem vaj na yom no na. Tom qab peb noj mov tag ces peb los pais saib hmoov na, saib hmoov nyob rau hauv no. Lawv sis pub nyuam yaus pais no ces cov niag me nyuam yaus me me no nyob sab nraum no, peb cov niag neeg laus pais hauv peb kuj los yuav tau ib co paj ib leeg ib re no thiab na yom. Ces peb kuj nqa mus rau hauv peb mus thov koob hmoov os. Hnub no ces tuaj mus pem casino thiab tuaj saib hmoov na. Tuaj puag pem tus hneev taw loj loj lawv lub vaj nyob puag pem Naj Nyas pem no na yom, pem qab roob kuj tws pem no na. Tuaj saib hmoov thiab tuaj thov koob hmoov os. Seb xav tau yam twg ces thov seb ho li cas os. No ces muaj ib tug hneev taw loj loj lawv hu hais tias hneev taw Vaj Hmoob no na yom. Ces hauj sam kuj muab ua ntim rau hauv lub tub dawb dawb hauv no lawm thiab na. Ces nplog kuj tuaj coob kawg li os. Tam sim no ces tus saib li cas los muaj li na, nplog coob coob os. Peb tseem tos nplog saib tag ces peb li ho saib na yom. No niam laus peb tseem tos. Kuv li ces kuj yog cov no na, kuv li na, kuv li ces yog qhov no, coj los thov koob hmoov seb zoo li cas. Thaum no kuj yog thaum niam laus peb los thov nrog rau tus lam na yom, peb peb leeg ces peb kuj los thov koob hmoov thiab los hawm nws na yom. Peb tuaj ces peb hnav ob ncaws tuaj ua si ua dog dig xwb ces peb kuj los hnav lawv cov tiab xiav xiav no tom vaj os. Peb tsis tau npaj tias peb yuav tuaj mus tom vaj no tab sis xav xav ces tias tuaj tom vaj no ces cia tuaj hnav lawv cov tiab no lawv yeej npaj tib si rau yus na yom. Peb kuj los thov thiab los pe hawm os. Nplog tuaj coob kawg li os, hnub no kuj yog hnub vas phaj hav nplog tuaj coob kawg li na yom. No kuj yog tias peb los thov koob hmoov na. Thov koob hmoov tas ces kuj los mus saib pem tus hneev taw seb loj li cas no lawm, loj loj kawg li os. Los muab xi mas cam kiag rau thiab na yom. No kuj yog ib co duab hauj sam thiab ib co duab rau nyiaj na yom. No tus hneev taw, tus hneev taw nyob sab hauv no na, leej twg muaj nyiaj ces pov rau hauv no no na yom. Kuv hnov lawv ib txhia tias yog daim nyiaj daig saud no mas haj yam muaj khub loj no na. Ho daim nyiaj tsis daig pov kiag ya kiag tag nrho mus rau hauv sab hneev taw no lawm xwb no ces yus hmoov zoo thiab tsis muaj dab tsi rau yus no na yom. Yus yog ib tug neeg muaj xauj no na yom, xauj di na yom. Tus hneev taw nyob rau hauv no, saum no ces kuj yog lawv ua ib lub tub no rau. Neeg tuaj thov coob coob kawg li na. Tuaj pem no tas mas kaj siab tshaj li os lawm. No ces pab no sab li sab xwb na. Ntawm no ces kuj yog cov mlom lawv puab na yom. Lawv puab koj tuaj mus rau sab npab kaw ces yeej pom na, yeej pom cov mlom no. Tab sis cov ntoo no siab siab ces yog koj nyob qhov siab koj kuj pom thiab, yog tias koj nyob qhov qis tsis tshua pom na yom, tab sis muaj ib tug daj daj loj sab pem na, cov no kuj yog cov mlom lawv puab me yog sab nram no. Tus daj daj loj loj no pem no ces lub taub hau tshwm plaws ti nkaus puag tim npab kaw no. Tsis paub tias seb pem rooj kuj twm seb puas pom tuaj na yom, tab sis ntawm nab nyam mus rau npab kaw ces pom na, lawv puab tsiaj tab sis lub vaj no xyov tau tsawg xyoo los li os, tsis paub li os, lawv puab tsiaj tu tsiaj tu txhuv rau saum no. Zoo nkauj os, cov mlom no los yog cov mlom zoo nkauj na yom, nyiam nkauj kab yeeb thiab xyov dab tsi li os.